Tomatuangku sia siulu'ku sola nasang. Salama' lan kamarampasanna Puang, anna tontong diangga' kumua den upa' natontong tu Puang untaranakki' sola nasang ullingkai te katuoanta. Ma'ondongannaraka nakamaseangki' te allo totemo, tu dinii marassan tu umpana'ta'i tu mintu' passanan tengkota. Lan te allo totemo la dinannungan tu kadanna Puang Matua. La tu'tungki' lan kapassambayangan, tama'din urangi te kadanna Puang, tatontong palannarai. Padolo jomai la kubasa tu kadanna Puang, tamassambayang. Puang, tontong kisanda tonganni, kumua iate katuoangki tontong mitaranak pa'kaboro'mi. Belanna mikamaseangkan te allo totemo, tu kinii tuo sola nasang, tu marassanmo kinii umpana'ta'i tu ma'rupa-rupa passanan tengko, tu pantan mibenmokan. Ma'ondongannaraka tu umpana'ta'i te kamenombangki melambi' iate. La kiolaipa tu wattu sangattu, tu la kinii umbasai te kadammi Puang, sia la unnannunganni. Denno upa' na iate kadammi tontong mendadi kamuparan lako batang kaleki simisa-misa'ki, sia tontong pabatta'kan sola nasang ullingkai te katuoan tu mibenpakan. Ma'kadamokomi lako kaleki sola nasang, belanna sakka'mokan umperangikomi. Massambayangkan umpotete sanganna Puang Yesu Kristus. Amin. La kubasapa te renungan harian, allo Senin, tanggala' 13 bulan Juni 2022. Iamotu pa'basan mangka dipilih langsa' lan mai Efesus 5 aya' 1 sae lako 21, tu nakua: Iamoto la dadikomi to unturu' Puang Matua, susi anak nakaboro'i, sia lolangkomi umpa'pekitanan pa'kaboro', susi Kristus mangka ungkamaseikomi, sia mangka ussorong kalena belanna kita, mendadi pemala' sia pesuru' tu busarungngu' lako Puang Matua. Apa iatu gau' sala sia mintu' penggauran maruttak ba'tu kabasisi inaan, da naden len disa'bu' kumua denkomi umpogau'i, susitu gau' sipato'na to masallo'. Susi dukato tu apa pa'gegiran sia ulelean tang kebattuan sia rongga, iamotu apa tang sielle'na, sangadinna la'bi' ma'kurre sumanga'. Belanna iate pengkilalai tonganni, kumua tae' iatu to ma'pangngan buni, ba'tu to maruttak, ba'tu to basisi inaa, tu samanna to umpenombai deata, umpotamana' lan kaparentanna Kristus sia Puang Matua. Da naden misa' tau umpapusakomi, na pokadan kada tang kebattuan, belanna iamora napobannang to anna rampoi kasengkeanna Puang Matua tu mai to battu. Iamoto da misamaturu' tu tau iato, belanna dolona kalillinangkomi, Apa totemo masiangmokomi lan kasiturusanna Puang. Lolang susikomi to mangkamo dipemasiangi. Belanna iatu bua kamasiangan, iamotu kameloan, kamaloloan sia kamanapparan, sia sudi tu apa naporainna Puang, sia da mitamai tu mai gau' kamalillinan, tu tang umpabu'tu melo, sangadinna sipatu la mipasala. Belanna iatu mintu' apa napogau' buni, moi disa'bu' manna mesirisan duka. Belanna iatu mintu' dipasalana napasombo masiang, apa iatu dipasombona inang masiang ia. Iamoto anna den tu kada nakua, millikko, e iko tu mamma'na, sia malimbangko dio mai to' to mate, anna Kristus unnarrangko. Iamoto kainga'i meloi, umba la mipakuanni tu kalemi, da misusi to tang kainaa, sangadinna la susikomi to kainaa. Da mimatei punalai allo, belanna attu iate attu kadake. Iamoto da mibaga, sangadinna la miissan umba tu pa'poraianna Puang. Da mima'pelango anggoro' tu umpabu'tu tang penggauran, sangadinna la naponnoikomi Penaa, ammi sipa'kada-kada naturu' pa'pudian sia pa'tendeng sia penanian masallo', ammi penanianni sia umpudi-pudi Puang lan penaammi. Sia tontongkomi ma'kurre sumanga' diona mintu' passalan langngan Ambe'ta Puang Matua, ussa'bu' sanganna Puangta Yesu Kristus, ammi sisonda tundu' ungkasiri' Kristus. Ma'anggendomo to tu pa'maseanta lan melambi' iate. Amin. Iatu pengkarontosanna tu ba'basanta nangina, tu la dinannung lan allo iate, iamotu lumingka lan arrang. Lumingka lan arrang. Lan te pa'basanta, dipokada tu da'dua rupanna penggauranna tu lino, nenne' dadi sia ditiro. Iate duang rupa penggauran, pantan senga' torroanna sia penggarontosanna. Iatu misa' menggaronto' lan arrangna Puang Matua, belanna unturu' Puang Matua. Umpatongan Puang Yesu, sia naponnoi Penaa Masallo'. Na iatu misa' napamenggaronto' lan kamalillinan, iamotu to manoka untarima Puang Yesu. Ullutu tombang aluk kasalamaran sia nakabu' pakuasa kamatean. Belanna sisengaran penggarontosanna. Iamoto anna sisengaran duka buanna lako tu to umpogau'i. Iatu to tuo lan kamalillinan, iamotu to umpogau' bang kakadakean sia mintu' penggauran maruttak. Lan aya' ma'pentallun pa'basanta nangina. Umpogau' penggauran megi'giran, ma'ulelean tang kebattuan sia rongga, ma'pangngan buni, basisi inaa sia menomba lako deata. Iatu to tuo lan penggauran iate, manassa tang la umpamana' parentana Kristus. Iatu to tuo lan arrangna Puang Matua, tuo lan kasialamasean, sia tontong umpapayan pa'kaboro', ondongpa tontong makaritutu lako Sukaran Alukna Puang Matua. Matumbai anna sipatu diangkaran tu pa'kaboro'? Belanna iamotu sangka' pa'tuladanan dio mai Puang Yesu, tu mangka umpemalaran kalena mendadi pesuru' tu ullendokanki' dio mai kuasanna kamalillinan belanna dosa. Lan aya' ma'pengkaruanna sae lako ma'pengkaserana. Dipamata'tak kumua mangkamokomi napemasiangi Puang Yesu, na iatu bua kamasiangan iamotu kameloan. Kamaloloan sia kamanapparan. Sia lan Yohane 8 aya'na ma'pe-12 nakua Puang Yesu, Akumo te tu arrangna tolino. Minda-minda unturu'na tae' nala lumingka lu lako lu dio mai lan malillinna, sangadinna la den arrang katuoan dio. Tapengkaruan kaulaimi tu Kristus, anta tontong tuo sia lumingka lan arrangna. Amin. Tama sambayang. O Puang, kurre sumanga' tu kadammi, tu ma'dinmo kirangi sia kinannung lan te allo iate. Tu tontong umpakilalakan kumua manassa lendu' mipakaboro'ki, sae lako sitonganna tang mielorangkan tu la sanggang. Iamoto misoronganmokan te wattu, ma'iringanna misoronganmokan tu lalan pengkalossoran, iamotu Yesu Kristus. Kumua na minda-minda tu tontong tuo lan kapengkatobaran la mengkaorong lako Kristus, tau iamoto tu la dikarimmanni. Iamoto Puang Penaa Masallo', pamatoto'mokan, bengkan kakinaan, kima'din umpatarru'i te katuoan la kipatu lako. Iamote tu palakungki umpotete sanganna Puang Yesu Kristus. Amin.